me ob tug me ntxhais tuaj ua teb na. Ua nquag tiag tiag li os lawm. Ua av, me ntxhais Nab Vam thiab me ntxhais Paj Yeeb nkawd ua teb os. Nquag tiag tiag na, hluas nkauj Hmoob Lauj na. Hluas nkauj Hmoob Lauj nquag tshaj plaws li os na. Ua peb tus me ntxhais Nab Vam no nquag nquag tiag, ua keej keej tiag li os na. Peb tus me ntxhais Paj Yeeb thiab os. Peb tus me ntxhais Maiv Maum Yeeb os, Paj Yeeb Ntsha Lauj. Ua keej tiag tiag na. Nkawd hais tias kom kuv los so nkawd mam ua no na, nkawd mam li luaj teb no es kuv los so es nkawd luaj teb na. Nab Vam, Nab Vam na, koj ua dab tsi os? Koj luaj teb los? Paj Yeeb, koj ua dab tsi na? Luaj teb los? Ua cas neb nquag nquag na? Neb yog hluas nkauj Hmoob dab tsi os? Neb yog hluas nkauj Hmoob Lauj los hluas nkauj Hmoob Lis os? Hluas nkauj Hmoob Lis ntag. Vam, Vam ua dab tsi os? Vam ua dab tsi? Ua mov mam noj ntag. Ua keej tiag tiag li os, nquag tiag tiag li as. Nws nquag tshaj plaws li os.